kenya baraj din kanke onu kabi ilahi akahariya dadafinu fi din asri ya rabbi tokuma menu ijariya gofta gari menu gargari rahmani wa hundafu kedi burmani nuraburi dadafinu fi din asri ya rabbi tokuma menu ijariya Bismillah maka rabbitin gudjati wanjir raywa Alhamdulillah faru injini alkangu yayo galani ya rabbi sumafatu ya gofta bikum sabkai hujru Anta wahidul adu ilahi ya jabbaru Anta ya galikal kauni dumfati sigal jumaru Alkangu yati sensise dirsise barisi sugai homaru Ka amri asifa chobe walgabe gagabe unda jijiru Ya kambe kuya hadanama wan kalbi sajru Ya nikenya baye rabbi ko kanati bekne injiru nuguti mesikanana ya gadiru amin jinni akahundulu direru As-salatu as-salam ala nabiyyi Ahmad Mukhtaru ahli fi sabai sani salafaf tabi amaru Unduma waradin jaru ya rabbi nagayab rahmatak ittirabi Assalamu alaikum muslima ya muslim titi naganko izinagahu bakuma jirtaniti dirafi dubar hamartu muslima kan taate hunda jirada jiru bareda gammachu injinne gandalachu nubada si rabbin giya dini sa kana bareda kawahu zatin kitoni gamachu hirunda ifa yomi yuhindamne nukene rabbin gudan din kanan menu milkezi ya rabbi أنا في مسلمة وندا يا هدا يا أباك يا بولا يا أبولتي إرقاكو أزمترا وانتنا ما هدو ستي كان سيف كيني إلهي ديني غاري أمنتي دي ربي بغارقتي كن كنا دوم ربيتي هدودا كانين هرقتين قالتهم فدنو مئتي الحمد لله ربي هقفتا قالني كيم بديني أبولاكو نمدين كان هنكمني إلالتي يوغرتواتي دين كان كقبو وجيه مداليل هالو البرتي Esuma walite dufa fakenya aka eva dukanate erga rabbi nulate kabana jabe sinete damsi kotis kanada nanage fado hasete din satef sirriya dawe halkani vego yate amalu bunkenya baerate
olqabne jabachuu diini rabbitti ya dargaggoo dargaggeetti ka imaaluumi abeeti majallis naazim jenneeti diin keenyaaf ulamaa miidhameeti ilaahi haa qahariya dhabamsiisuun dhuma shariya jabina keenuuf kennee akkirrammee nu gargaariya daddafii nuuf fidi nasrii yaa rabbi tokkummaa miinu ijaari abbootuma keenya barachuu waa qabne